Pila nang siglu ing milabas. Teginpa na ning metung a tau ing mitalakad ya ing metung a balayan. King labuad, a nung nukarin kukulate ing dakalakul ya. Ing balayan a iti, ya pin ing Angeles ngeni. Kabalen, Angeleños, ing pambansang lawiwi ning bansa tamung Pilipinas. Kapampangan misakwak king legua na ning Alaya, gabun ding pantas at marangal, sibul ning lugud, karinan ning tepangan, batis ning katalaruan, at panamdam makabalen, ligaya mi ing mie payapa king malugud mung kandungan. Kapampangan, sale ning leguan, Kapampangan, sandalan ning katimawan, kilub ning pusu mi, atin kang dambana, luid ka, luid ka, palsintan ming Kapampangan. Luid ka, luid ka, palsintan ming Kapampangan. Kapampangan, sale ning leguan, Kapampangan, sandalan ning katimawan, kilub ning pusu mi, atin kang dambana, luid ka, luid ka, palsintan ming Kapampangan. Luid ka, luid ka, palsintan Kapampangan. Mayap a aldo kekayu ngan pu. Parte ning pangakilala ning syudad ning Angeles, ing masanting, malagu at pakamalang kultura at sining na iti. Anya pu, banta misundu ing programa at pamagmasabal ning kultura ampong sining Angeleños, mimie keng miyayaliwang programa parikil keti, banta e ya mamate at sisikan lalu ing pamagpasyag keng kulturang Kapampangan. Metung pung pamagpasyag mi ing pagmaragul ming pasaluan Angeleños pa ning One Town, One Product Store. Ampong ing gawang Angeleños dareng lokal a artisan at merchants. Banta lalu pung mayakit ini. Pekisabi ke naman pung mayap kareng kakaliguran tamung malls ampong miyayaliwang establisyamentu na dinan da katang mayap a lugal. Banta apakit kareng madla ing gawang gelingan dang artwork dareng pagmaragul tamung Angeleños artist. Mapalad ya pu ing luluguran tang syudad Angeles king magsilbi yang kayantabe at kasangga king layun niting makilala ing Angeles king kultura at sining na niti. Metung ya kareting ing pagmaragul tamung sinukwan kultura and arts. Panauli pu, pasalamatan ke pu ing alang kapagalan at kasipagan king pamagmasyag at pamagmaragul ing kulturang Kapampangan. At metung kareng kayabe ning lokal a gubyernu ning Angeles nung aliwa pu i Matenakan Peter de Vera. Metung ko pung sinaup at lilingap king kekong adbokasya, makilala ya ing kultura at sining ing miyayaliwang lugal ning bansa pati king abroad. Dakal pung salamat. Luid ya ing sinukwan, luid ya ing syudad ning Angeles. Isang ligtas at mapayapang pagbati po sa ating lahat. Sarado ang mga teatro, pero tuloy ang sining. The theaters are closed, but the art making continues. This has been the advocacy of the Cultural Center of the Philippines since the pandemic happened last year. Many of our artists, cultural workers, and organizations have been greatly affected by the continuing impact of the world crisis. And so the CCP has repurposed many of our programs to be able to extend assistance and support to the creative sector all over the country. Through the Kalinga ng Sining program of the CCP Cultural Exchange Department, several qualified region-based arts, culture, educational organizations have received support that enabled them to implement strategies that helped our displaced local artists and cultural workers. The Sinukwan Kapampangan Training Center for the Arts is one of the 2021 Kalinga ng Sining grantees. The CCP Cultural Exchange Department recognizes the initiatives of Sinukwan not only to document, teach, and further promote Kapampangan folk dances, but more importantly, utilize the power of art to instill pride for local creative works and provide opportunities for local artists, especially during these very challenging times due to the pandemic. So, we would like to congratulate all the participants and staff and organizers of the virtual dance workshops conducted by the Sinukwan. We hope that each one of you will share all your learnings to the rest of the members of your communities so that together we can look forward to a brighter future with Kapampangan citizens saying, "We are proud of our own culture, heritage, and traditions." Dakal pung salamat. Mabuhay tayong lahat. This October, be ready for the most anticipated Kapampangan Folk Dance Workshop in the country, Kalinangan Kapampangan. Learn more about the well-kept traditions of Kapampangans. Engage your senses to a euphoria of dynamic routines. Dance and learn from the experts. Liberate your spirit and enjoy the rhythm and vibe. Witness this year's Kapampangan Cultural Celebration. Join the festivity as we celebrate Kapampangan traditional folk dances. This is Kalinangan Kapampangan. Paseo de Bacolor originated from a historical land in Pampanga. Paseo de Bacolor, a Spanish-influenced sweet, shows the flirtatious yet gracious characteristics of the Kapampangan ladies and gentlemen as they walk in plaza or in front of San Guillermo Church. Born from researches and aspirations of people living in Bacolor, Pampanga, the dance was classified as a courtship dance as its movements were characterized by walking and flirting. Vamos a bailar, Bacolor! mamadwas tamu. Back in the day, Kapampangan farmers would plant during the start of the rainy season. Some will run off the fields to lure and catch frogs. From this unique culture and tradition of Kapampangan emerged a dance called Mamadwas Tamu or Let's Go Angling. This Kapampangan folk dance depicts the industry and perseverance of the Kapampangan, which also shows their joviality towards life and their endless inclination on angling frogs. Hopping and jumping around, men act as the nimble frog, avoiding getting caught by the woman's angling rod, called padwar, and frog net, called aluan. Nananu ta pa? Tara, mamadwas ta nang tugak. Pagpapalawig ng kultura. Sining, gaya ng musika. Paghubog at pag-agapay sa mga bata. Iyan ang Anak Bale-Balayan. Minimithi ng Anak Bale-Balayan na maging sentro ng pagbabagong panlipunan sa siyudad ng Angeles sa pamamagitan ng sining at kultura, para sa kabataan at para sa bayan. Nilalayon nila na magtanim ng kagandahang asal na siyang huhubog sa pagkatao ng kabataang Pilipino. Linangin ang pangkulturang literasiya at itaguyod ang pangangalaga sa minanang kultura sa pamamagitan ng sining at pagtatanghal upang makapukaw ng pansin ng lokal at pandaigdigang mga stakeholder. Masaya po nakita sa bale-balayan. Pagtutugtog ko ng gong. Tuto po ako sa bale-balayan po. Pagkatapos ko pong nag-school, nagtutugtog na kami po sa bale-balay. Apabayu na ku pu ning pamaglub ku keni kasi pu dati makatambay ke mu pu keng dalan na lagi pung gagawan. Ngeni pu, magmulang binuklat de pung bale-balay para di kami kayanakan. Atin na kami pung hobbies or gagawan pu keni. Kaya na kami pung makatambay. Sa pagkamit ng mga layunin na ito ay Diyos ang kanilang nagsisilbing sentro. At sa pagpapakita ng pagpapakatao ay ang pagtulong sa mga bata ng bukal sa puso. Pagpapalawig ng kultura at musika, tulay sa pagiging makabayan. Tutulungan ka at matututo ka. Yan ang serbisyong hatid nila. Ito ang Anak Bale-Balayan, tahanan at kanlungan ng mga batang nangangailangan. Floridablanca. Impressed by the endless fields of blooming white flowers of the Palat Pandacaqui variety, Father Jose Hernandez, who was assigned as parish priest of the place, named the town with the Spanish term Floridablanca, which means white flowers. Deriving its name from where it was originated, a Kapampangan folk dance blossomed beautifully. Finesse, beautiful, and long-haired female dancers performs Floridablanca, depicting the movements of the heavenly white flowers as they sway along the wind. Kalagumong Tagana o Floridablanca. Salakban. Salakban is a Kapampangan term which literally means to entrap. It portrays the locals' agrestic way of entrapping a mudfish or bulig in the lowlands of Candaba and Santa Ana, Pampanga. This Kapampangan folk dance is enthusiastically performed by both men and women as partners. While the women act as the agile mudfish, the men mimic the movements of the entrapper with the use of cone-shaped bamboo trap called salakab and accessorized with a traditional fish container called suiki. Oy tana, salakban me ing bulig! Dakal pung salamat for celebrating with us. Madagul a kapasalamatan karing egana-ganang sinuporta kening Kalinangan Kapampangan. The Cultural Center of the Philippines, Cultural Exchange Department, Kalinga ng Sining. Pasalamatan mi ya mu naman pu ing kekatamung mayor keni king Angeles City, i Mayor Carmelo Pogi Lazatin, for supporting the project. And of course, detang egana-gana pang mig-perform, deng egana-ganang artist, cultural workers, pati na mu rin detang memag-attend keng dance workshop, at detang egana-ganang memanalbe kening program a ini. Let us be proud and continue preserving, promoting, and developing our culture. Mayap a oras pu kekayu ngan.